Grenamzer. Ur prantat a dost 1000 blois, n'en avait ket kemenze. Tara eva anno a sodon gant ar Grenamzer. Kemer a rantpers bastrolajou albeverien an istor, da la rede, e klaskon pober peptra, giz gwechalgoz, en am wiska, dibi, krou traoù artisanel perroas, en am gana, vel just. Et pon a veuze ema onirio gant ar gevredigez letavia, diskouezareont pesomo de veve an dud etre ar pevare hag ar c'hwervet kantved a just war laket meus vazai deus ar prantadman. Ur mare a bouez kenan eo en istor, d'ar poenze e echu an enamzer, goudarit mare a c'halianet a resianet koz hag a romanet. A loubet ebet an darn vrasa deus Europa gant impaleriez Roma, met var fala deia an traoù tamm evit a romanet. Benjamin, tezo e pen a jeu an man par komp a letavia, displeg din ur prantad a bouez e memestra evit an istor a he, ar fet tremen etre d'an enamzer d'ar Grenamzer, penaos e c'hoarvezet an dra he. Ar pemvet kanvet, kouez a ra an impalerez roman, tammig a tammig, hag e tremen e devez neue d'an enamzer bedek ar Grenamzer uel, evel just evit an dud eus ar mareze, n'eus ket bet an un tol, oh ba, bremañ setu ar Grenamzer. Ar boazioù veva, an diad, kalz a traoù a dene c'hoaz deus ar mare roman, met deus an impalerez izel kentor. D'ar poenze, tro d'ar pemvet kanvet, e c'hoarveziñ ur bern traoù ba Europa a charchamon a zo, hag ar pez a mer ki e an diferans etre an enamzer hag ar Grenamzer, pen a fi. Ya kalzo pobloù disheñvel, barbaret a zo bet grit da zouto, a zo deut da veva e Europa c'hornog, l'er ma oa a rok an impalerez roman den da fin. Gret ebet deus ar mareze, mare an aloubadeg veur. N'e ket ken gwir a zer hag n'in ket an holl a boblouze, n'in ket bet alouberien, met pedet din bet d'ar mare benag, gant an impalerez roman, barz ar tiriadouze, evit servij ar mer romanet. E fin ar pemvet kanvet evit treuze die mor breiz gant ar vretonet, evit en em stalia e korno gant ar vorik. D'ar poenze e krog davad istor breiz. Irio, var kamp al letavia, emañ ar romanet o c'henem ganna a enep d'ar bigted, ur bob staliet l'ermemañ broskoz irio an deiz. Un em gant etre mignonnet evit pleustri. Moarvad o peus merzet e olivet brav d'afar brezeli ar zoudardet pemvet kanvet. Pel a walac'h emañ diouz skeudenn ar mare gwisket gant un arnez e dir hag e griz pendaben. Gwendal, te zo ur zoudard a uel renk an man. Lardin, dija, peseurt d'afar ve implijet gant ar. D'afar a veze implijet a pemvet kanvet. Da la rede fin an enamzer. On d'afar a veze implijet gant ar romanet divezan. On eus ar murioù pe arnezou giz a peslomod Ur zeivail ar zeivaiek e veze lavet chouar. A tokarnou disheñvel mek deus apez e veze gwisket gant ar romanet e veze gwelet e bez ar filmou chte war. A santet eve ie memestre an seloutouzor ez eus roudou deus an enamzer, c'hoaz, ie. Ya, ben a fin. Ahe on eus an anno hag on eus dalc'het a bawe an enamzer hag a zo lorika squamata. Hag a veze gwisket gant kalz soudardet uel o renk d'ar mareze. An draze zo bet sevenet, a zo bet savet, gant tammou metal bihan e gise didroc'het brav, e vel ur pesk pe ur slejvil ma peus ront. Sen!
A neuze en eus ur skoued hag a zo ront. Ja. Hag an draze zo nevez war e fin an impala erez. Hag an draze zo bet implijet betek kreiz ar Grenamzer. An draze ben a fin en eus remplacet, en eus kemeret plas ar skoued skouer gornek hag a veze implijet gant ar romanet gwechal goz. Gwisket meus vazae diagonez, peta un diagonez, ur sort diagon, pediacre, macaror, chikoura ran ar belek evit lida, en Auvergne. Arog ar pevar e kanvet, ne oa ket aoutret ar religioun gristen ba impalaeriz Roma. Gwasket veze ar gristenien a lac'het a vechou zoken. Med, trei a raio an impaler Konstantin war zu ar feiz, an euhe e teuio ar religioun da vea e pen ar jeu en impaleriez. Et Filis, et Spiritus Sancti. Alies e velarit e war Grenamzer ur prantat tinval, Dark Ages e saouznek gant pouez braz ar religioun, ar peznek keken gwiraze. Red doa da gristenien, da bedi an o troudoue. A pedi an o troudoue ne ket un dra trist. Pedi an o troudoue eo diver ben ar vue, ar joa. Setu peta ve laret barz an evangil. Ga e oa me mestra a sort pouez giz ma jonger amant e rewande pa jonger a Grenamzer. Ar sklavet hag ar maouezet o deus un ene. Vid ar romandet no doa ket ene ebet er Grenamzer donc divezator. Ar vaouezet no doa ket ene mui, quoi. Ah ya. Bon. Met e pervet pemvet kanvet, maouezet asklavet oa kapap dans Auvergne, a da bedi. A da vea salvet, a ben a fin. Goude ar maro. Setu gwelloc'h oa a religioun e pen kenta ar Grenamzer eget er fin. Tampedant. Ya chanj ting. Evit pez a zel ouz ar meret, un ene o deus neuhe e pen kenta ar Grenamzer, a galou douye a vechou. Pel dius den ar vaouez stanket er ger. E me omp diouz al lezen roman war a seblant, hag e barz al lezel roman ar meret, ar relober, ar pez a zo lesket gant o zad pe o goad, me a vechou e ve lesket ober bern traoù, gal a ren len, gal a ren skriva, ren embrege rechou, abati, vergi, bez e oa meret status UL, hag a oa galou dustre, da skouer, ur plar, a oa intanvez ur martiern, ur pen, hag gret noa procesou, evit mirout tout ar galout, noa tapet gant ioret. A gouneit ti doa ar procez. Ya, var a seblant, ya. Ah ya, setu gallet i deus derrel tout e c'halout neuze. Ya, tout c'halout pen ur geriadenn. Setu, pel a walar diouz ar pez o poachou jedennan war vad. Oa ket ur prantat a feson ar Grenamzer evit ar meret vel just met o gwerioù hag o flas er gevredigez o deus chanchet meur a vech a hed ar anvejou. Vade? Putain la vache. Ouais, les gens pour les copains.